Grazie a tutti Secondo me stasera si perde Spero di sbagliarmi Secondo me stasera si perde Spero di sbagliarmi ma ho tanta paura di no Ho tanta paura che non mi sbagli Spero di sbagliarmi Spero di sbagliarmi Spero di sbagliarmi No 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 io la guardo Io la guardo Spero di sbagliarlo Spero di sbagliare Spero di sbagliare Spero di newi Grazie.